ដឹងហើយឡើយសួស្តីមកមកដែលជាតេជជនរបស់ផ្ទះត្រាក់តើខែបាត់ដំបងស្រាប់ថ្ងៃនេះដែរគឺខ្ញុំម្លាយវាពីត្រាក់តើដែលនៅក្នុងស្តុកហើយនឹងត្រាក់តើដែលពួកខ្ញុំរៀបនឹងចាញ់ហ្នឹងមកដល់គ្នាហើយអង្គការ 5 ខែនេះតើតេជមកដល់ទេតើតេជមកដល់ជាមួយពួកខ្ញុំមកស្រីប៉ែហើយជាមួយនឹងដាក់ស្នាញ់មុខស្នាញ់អីមកសែនមកវិញជើងឈ្នាបណាយប្រាប់បងបងអើយហើយចាំគេបន្ថែមបន្ថយតិចតួចអីចឹងទៅអាគ្រឿងដែលបាត់ឬក៏អាកន្លែងណាដែលខ្វះខាតចឹងណាបងបងទាំងអស់គ្នាហើយគូកតាអង្គហុកសាយហ្នឹងក៏រៀបចេញទៅមួយគ្រឿងដែរបងបងទាំងអស់គ្នាទៅខាងសៀមរាបទៅសៀមរាបគេហៅអីគេនំបឹងមីលីបងចិត្តបឹងមីលីបឹងមីលីខេត្តសៀមរាបគូកតាអង្គហុកសាយនេះទៅចេញទៅនេះបងនេះផាគាត់គាត់មកលើកនេះគាត់បានខាស្អាតបងនិយាយបានណាមកលើកនេះគឺគាត់បានខាស្អាតតែម្ដងមកយើងក្រោយៗអីចាំមើលបើថាមកតន់នេះក៏បានថាស្អាតដែរយើងមកតន់យើងរើសតាមនឹងទៀតអញ្ចឹងណាបងហើយច្រាមម៉ាស៊ីនជ្រូតពួកខ្ញុំមានដូចជាប្រភេទ DC ជូកត់បោមានទាំងកាប៊ីនអត់កាប៊ីនណាកាប៊ីនហ្នឹងគឺ020តម្លៃ29,000ចរចាដល់ដល់ទេអាហ្នឹងគឺសុទ្ធតែសំណុំទេប្រាប់ DC ជូកត់បោមានម៉ាស៊ីនត្រជាក់តម្លៃ29,000ចរចាដល់ដល់ទេ020ប្រាក់ຕົង200ម៉ោងជាងសំណុំមកទឹកថៃឌីកូបតា DC ជូកត់បោកូបតាម៉ែបគេរៀបចំមកពីថៃអ្វីដែលគេត្រូវដោគេដោថ្មីជូនដាក់ថ្មីអាសិនឲ្យវិញឲ្យបងហ្មងអញ្ចឹងណាអានេះគឺតម្លៃ21,000ចរចាដល់ទេហើយសម្រាប់ DC ជូកត់បោនេះគ្នាសំណុំអត់មានការផ្លាស់ប្ដូរឬក៏មកទឹកមកពីថៃសំណុំស្អាតស្អាត018ទៅ020មានតម្លៃ23 24ទៅ26សិតតែជាតម្លៃចរចាដល់ទេតម្លៃចរចាដល់ទេជូនបងប្អូនទាំងអស់គ្នានៅបងប្អូនទាំងគ្នារត់ភ្លើងស្កត់រត់ភ្លើងហ៎ដឹកប្រេងឥឡូវឡើងថ្លៃសាហាវបងអត់សង្គ្រាមតែគេតែយើងឯងអើចង់ដណ្ដាបអញ្ចឹងបងបងទាំងអស់គ្នាសម្រាប់បងបងដែលគាត់និយមប្រើប្រាស់ប្រភេទត្រាក់ទ័រគូកតាមកទឹកមកពីថៃអីបងបងអាចតោងមកខាងបងអូនបានអាចតោងមកបានណាបងបងឯនេះរៀបចេញត្រាក់ទ័រទៅមកគ្រឿងហើយក៏ចូលស្តុកខ្លះដែរចូល M95 គូកតា M95 ខ្សែបងមីស្ទ័រគាត់សុខស្ដីបងបងទាំងអស់គ្នាចូលមកជួយសែឡាយហើយ108ប្រហែលជា4 5ថ្ងៃទៀតគាត់ចេញព្រោះគាត់រំលួនអញ្ចឹងមើលគេដឹកប្រេងសិនណាបើកប្លន់ប្រេងឥឡូវសាំងឡើងថ្លៃអញ្ចឹងស្កាក់ប្លន់យកហ្មងណាតូតាល់ហ៎បងឬឃើញរូបញ្ញាតូតាល់ហ៎អញ្ចឹងបងប្អូនគ្នានេះខ្ញុំនិយាយពីបងបងចូលមកជួយសែឡាយហងណាតប៉ែយើងយូរដែរនេះបងសម្រាប់ត្រាក់ទ័រគូតាអំយូ5501កម្លាំង55សេះអាចប្រើបានដូចអំ64អញ្ចឹងបងនេះខ្ពស់ហើយសាឡាវ៉ាញ់គូបាន2លេខគាត់ថាវារៀងធូនជាង64តន្ទីទេពូប៉ងមុខវាបោះ70កម្លាំងសេះវារៀងទូជាងមែនតែប៉ងមុខវាគឺបោះ70វ៉ាញ់គូបាន2លេខធ្វើការលះហើយវារៀងខ្ពស់កំពស់វារៀងខ្ពស់ហើយមាំតម្លៃគឺ21,000បងតម្លៃ21,000ជាតម្លៃចរចាដល់ដល់ទេរៀបចំឲ្យបងមកស្អាតមកជាមួយប៉ែផាមកទឹកស្រាប់ផាយក6ក្បាន7ក្បានរើបាន1តាមការប្រើប្រាស់ជាមួយនឹងកង់មុខថ្មីជាបើសិនជាបងបងទាំងអស់គ្នាមានចំណាប់អារម្មណ៍តេតងជាមួយនឹងប្រភេទត្រាក់ទ័រគូបតាអំយូ5501កន្លង55សេះបងឲ្យតម្លៃខមមិនមកដាក់ថាសូមមើលអំយូ5501តម្លៃ21,000ចរចាដល់ដល់ទេ018មកទឹកថៃបងមកទឹកថៃហើយស្រាប់ប្រភេទអំយូ5702ត្រាក់ទ័រគូបតាអំយូ5702កម្លាំង50%មកទឹកថៃមានច្រើនជម្រើសច្រើនប្រភេទច្រើនសុភាពមែនតើគាត់ថាវានៅសំណុំដូចគ្នាគាត់ថាសុភាពវាអាខ្លាអៅហ្នឹងអាខ្លាជាងវារៀងស្ទើកង់មុខអាខ្លារៀងស្ទើអាកៅអៅតិចតួចទេណាតែមិនសិនប្រអប់លេខវាធានាជូនបងតើនៅហាត់ផាប់ស្អាតស្អាតនៅសំណុំហ្មងត្រាក់អំយូ5702នេះគឺកម្លាំងវាបៀក70ហ៎បងបៀក70ហ្វាញ់ក៏បាន2លេខដូចគ្នាខ្ពស់ហើយលះការងារលឿនត្រាក់ទ័រគូបតាអំយូ5702នេះទំតែចេញចុងឆ្នាំ19នេះហេជាងវាមានចុងឆ្នាំតែចុងឆ្នាំ19 2021ហ្មងអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងអានេះគឺប្រភេទត្រាក់ទ័រគូបតាអំយូ5702ពួកខ្ញុំមានតម្លៃចាប់ពី25,500 26,000 26,500 30,000គត់ទៅដល់30,000គត់ដល់និយាយទៅ28អីក៏មានដែរអញ្ចឹងបងប្អូនទាំងអស់គ្នាអាចមករើសមើលបានដល់ឃ្លាំងព្រោះត្រាក់ទ័រនៅស្អាតស្អាតហើយភ្លៀងមករាំងមកមេនេះមកគឺធ្វើឲ្យត្រាក់ទ័ររបស់ពួកខ្ញុំគឺស្អាតហុកពីសាច់ដាច់ស្តុកឯងបងនៅតែអំយូ5702អំយូ5501និងគូបតាអំ64ត្រាក់ទ័រគូបតាអំយូ5702មានច្រើនគ្រឿងច្រើនជម្រើសបងប្អូនអាចមកមើលបាននៅស្នងស្អាតស្អាតតម្លៃចរចាគ្នាបានទេហើយប្រភេទដៃសាសដៃជោកអស48ប្រភេទដៃសាសដៃជោកនេះគឺខាងបងប្អូនមានដូចជាប្រភេទអសាកូ18និងអំយូ5702អញ្ចឹងនេះខ្ញុំនិយាយពីអសាកូ18សិនទៅសម្រាប់អសាកូ18នេះតម្លៃគឺ15,500ចរចាដល់ទៅរៀបចំបងស្អាតតម្លៃហ្នឹងគឺបងបានជាមួយដៃសាសើហើយនឹងធុងក្រោយហើយតបបែកគេដល់ថ្មីជូនហើយមុនចេញទៅគេនៅជួយឆែកមើលកន្លែងជ្រាបលេខពេញប្រព្រឹងសិនត្រង់ប្រេងថ្មីឆែកមើលប្រព័ន្ធអានេះប្រព័ន្ធបូមប្រព័ន្ធអីជូនបងមកសែតអញ្ចឹងណាហើយតេតងមួយកញ្ចក់ដែលបាត់អាកាពេលកប៉ុកហ្នឹងគេដាក់ជូនបងវិញតបវាបែកតបមកធម្មតាមកទឹកវាអានតិចតួចហ្នឹងយើងជិះអត់ផុតទេតែគេដល់ថ្មីជូនបងបានស្រាប់ប្រភេទអសាកូ18ដៃសសើមាន2គ្រឿងនឹងតម្លៃ15,500ចរចាដល់ដល់ទេហើយប្រភេទគូតាអំ64នៅតែមួយគ្រឿងទេបងប្អូនទាំងអស់គ្នាស្រាប់កង់បងអាចដាក់កង់ថត់ក៏បានកង់ស្គមក៏បានដែរតែអានេះវាមកវាកង់ស្គមអញ្ចឹងយើងអាចដូរជាកង់ថត់បានគេដូរតែយ៉ាងក្រៅមានប៉ះពាល់អីផ្សេងទេអញ្ចឹងស្រាប់តាក់តើគូតាអំ64កម្លាំង60សេះនៅមួយគ្រឿងនេះជួសជុលទឹកឆ្នាំខាងក្រៅតិចតួចតេតងជាមួយយ៉ាងកាអាវ
ở đây có bộ bao bia tê tại tôi mới dán thì cho mọi người đong phai hay đong phai một cái nào bộ sẽ bảo đây kẹt rồi tê tôi lại cứ pimen anh đi chơi pimen pram pon pimen pram pon cho cha được đo tê con scone của bạn con thọ của bạn tôi lại nó cứ dương cho cha bạn tôi lại phai phè đi cho mày bông mà sạt cà đi cho nó nhung vậy khẳng đau chấn cứ đôi tê tôi cho mọi người lại chơi pre vì một đo cao chụp hiên cao lơ ấy nó ngồi tập bông khinh chơi khinh đấy bông prap cái tất kia đi cho ao cái thôi bông mà sạt ao giang cái đồ phơi đồ ấy tớ những ai prap ban hay được đo tê pre dân trồng pre cứ cái ở đồi thay ở lồng tam đong áp phai cái nằm mưa ao chuyển bông hay đôi bọn pha bọn cục ấy nó ngắn nó cứ kêu mời bông mà sẹt mồm chẳng nên bông ăn con một thứ mày miếng ta mà tắt cái bông à bạn phụ nhân miếng ta mà tắt cái miếng thứ mày ấy là bông ở hai con đông vậy miếng bông cục ta ở hai con đông vậy cái lần hai sập xem miếng miếng pi cửa nó vì nó ăn cái sầm bốn phía rồi ví dụ thế nào nó ăn cái sầm bốn phía rồi bông đây bài mạch mơ ru cái bài lao của một toàn mọi người ăn cái sầm bốn phía rồi ní ở tại pai pha tại pai pai thứ mấy pai thì đặt thứ mấy chun bông bán này sồn phay muối tại lại cứ pi mơn mà con cho cha được đón tè và đi nó thứ mấy á bông mà tất cả mà tất cả át á mà tất cả sầm bốn phía rồi á thì ba tao mang bản máu về bên sao chọc cho mũi mà tất nó sát bông tất nam xỉn mày ca sầm bốn phía rồi vậy đi mèo ở sai có đông bảy cổ miến này chọc đây hoi bảy mươi khánh cô kê nè cơ nhạt bảy mươi cơ nhé ca sầm bốn phía rồi bông rồi bảy off stock cái bông hộp sai miên mà cương bông tài mà phay pram cho cha được đón tiếp cho bông mà sát sâu đông bốn bông anh ấy ở hai con đông bảy mà phay mua cho cha được đón tiếp tài lại quay pha cái sầm bốn phía rồi này nhé muốn nó cho à cái hay cho mùi đang ở sai có đông rồi à pha bỏ tụi tu chứ nó sẽ ăn chờn pha bỏ tụi tu chứ ở sai có đông bảy ở sai pi đông bảy còn miên đấy bằng ở sai có đông bảy tại lại mà mơn vào quan pram rồi mà mơn vào quan pram rồi nó sồn phay mùi sẽ ăn sồn mà rồi màu ấy té hay cái phong thể nó toàn đang cái chấm mướt trong mặt sân cái pram sai muốn nó tầm cho stock man một cường đài bởi nó học sáng đi trong được tham cái đá tụi tu đi cái nè lộ tay chờn mau cứ sợi phân đang anh mong lộ tay chờn mình tèn anh ấy cái công việc trong ở phía yếu đôi chợ cả làng chưa biết vé thở đâu có đâu ấy chúng con đặng xe ao mộng rồng biển nào bạn ơi anh ấy ông cao pram xài tâm tâm mặt đỏ lấy tay nơi kia bật thèm ở file file chút cho mùi nâng các bạn không mau với nhé bốn các bạn không mau với sẽ đạp cụ của ta ông cao pram xài đi không ta xin mắng nhẹ xin mắng bảy trong ba là không mau với mau bên cổ mắng này xin mắng xin mau với hay trong ba là nhẹ trên cổ mắng đây bốn đã tới nhẹ thừa thừa nên là một nếu mà xin mắng ông cài phải làm sai anh ấy kia nâng miên ao bong quanh nè cái miên ở đây sẵn nãy như tất kia nãy bắt bắt cái đại bên cái trường ấy nâng hay nâng ở phía máu việc bay bay cho nó chân tứ ở bụng nhung thở thay mấy bong tự on chân bàn tham bên này à bàn mặt tất cứ vì anh tìm cái bọc lớn cái thay mấy bong chờ nó khẳng bụng nhung bắt đầu sùng khán lơ chân à cái bọc chọc đã tới bụng nhung bắt đầu sùng khán lơ sao lơ ấy cra đừng tệ đôi máu vậy khơi nhẹ cái khác máu nè à các bạn không ai ý nâng thở bụng nhung thưa tinh đạn ao bong cho cái bọc nó cứ thở đạn ao bong bên tầng o mồm hay nè bọc chế chế thở tinh không tinh xỉn á đạn ao bong mà sao bong bên tiệt vậy cái đó vì mình thao cái nó bọc hẹn chân chân á mình thao tệ bờ bong bong để thoát từ tinh nơi ở công hôn mặt đằng chắc mà tha phía trái à và mà tất cái bắt đầu sùng khán ở đã có bị cặp hàng cái tê cái bắt đầu sùng khán từ lâu đã tờ bong vô tờ pra hay đạp cục ở bong mà sao sao thêm cái nào vốn thì cho ấy nó miên bong với nhà đi bong ăn con thôi buôn cọp ông cao cam sai này toàn đăng tờ lại với bò toàn đăng tờ lại vậy bài trong mơ mà dễ thiết sân nó bong mà dễ thiết sân vùng điệp trong trên trả tờ ở phía đây nâng lan mà chăm hào vậy châu của châu trên của trên này bong trên châu trên châu chân bịch sọ một với bong một tờ này sọ trả tờ nó không stock tiền trả tờ bong kèm tiền trả tờ thì tăng được ba tờ bong miên tờ miên tờ thì tăng miên mỗi nâng tê tờ là miên đôi chi một phép là không stock món tờ lại cứ ông tờ lãng sai miên ở sam pi ở sai cốt ở hai cốt ông học sai phải pram ông học sai chúng mùi nâng âm du hà pram sôn với âm du hà pram sôn pì học sai sôn đông bốn miên bong ở hai cốt đông bảy miên sôn một phay môi thái pi mơn một con cho cha được đo tép bong nâng cao sôn bốn phía đôi nâng sàn bong mạch mơ tam cha tam ấy tên một toàn mà nâng cao sôn bốn phía đôi thời thời bỏ học sai ở chú chưa tập tham cái này không ai sẽ không mình giang hẹn tam đông phai tam ấy tên của chỉ học có thể sẽ không chúng mùi nâng âm học sai chỉ học hoàn cho tức tại dân cho tức vì làm năm làng ấy chứ còn dân ở chạp đào phơ poli ấy mong một tổ thịt mà sàn ở đông sân bọc lấy tê tại lại cứ pi mơn tam con cho cha được đo tê cho bong ta lại tài phè sạp con đấy con số mới là bông tay mà không cạn này bông trong ban con thoát cái đại ban con thoát thì con mặt tật cái bộ là bông vô con sớm con không mời nhỉ đại ban thoát thì con mặt tật ở sai con đâm bảy miên đôi khi á hay tâm tư cả lẽ mau mà cười người tiết ở sai con đâm bảy phụ nhung nơi không stock sạp con một phay muối tại mà mời ba quan trăm rồi cho cha được đo tè à nắng pi cường nắng tại đôi khi có thay chân nam vật lực bị khó khăn nhỉ vừa thay phía chân cứ game mơ tam sập hiện tại tới chân chưa ngủ nị ở sai có đông bởi á bổng bốn con mà khang ở sai có đông bởi bổng đấy rồi cái lãng sai sập xe
mà tất thay của tuổi tu chơi hết bông gặp quất và sân dương pha lại khả năng khô xa rồi còn miên rồi cùng ở đây để quất nơi tia thơ sai cho ca ấy chứng tên nhà văn phân đi ở quất rất to là ở đây của viên sơn đồng sản ta thầy nào mỗi vợ tuổi tu chơi cả lắng với gặp quất mà sân biết nó sát khoang đó tuổi tu chơi có tha dương pha ban lại khả năng khô xa và tha dương si chung ok ấy về về riêng tu chẳng hết là bốn ta bây giờ lại khả năng khô xa sai cho ca tuổi tu chơi mà luôn ai mà hạt pha mà phơ mà đi ấy dương vô văn phân đi tức mà lầm ở sai có đông bay cầm láng sai sập sai bồng tập bị trôi để giờ cho mưa tập lái chèn mưa sân miền tràn an tiết miền sơn mà phay sơn ấy dân tử có phải đai chốt đai xả sơ còn miền đấy nè bông đai chốt đai xả sơ ông du hàng pa sơn pi cả láng hàng sầm pa xe tập lái mà phay vậy cho cha được đo tiền cho mày bông mà sai bông ban phay trập chốt cái chặt chặt chớ chung mùi nâng ở đặt đo tia con một thầy nè ông du hàng person phi đai xa xơ ta lại cứ phi mơn bấy con cho cha bông mang chung mùi phai chung mốc trập chốt cái chặt chặt chớ chung mùi nâng thông cao rồi ai vô chung mà chung anh nơi xa nóng xa buồn rồi mau ấy tê con một thầy tiệt ở xa cô đông bấy miên chan cứ miên xôn đọc mỏ nông nhưng mà con đang nhìn mới chạy mưa sần tại tôi lấy xôn một thầy một thầy một thầy mùi ở xa cô đông bấy cầm nắng xa cho xe miên tầng tan thoa tan mặt phò ở hai cô đông bấy ta lại một thầy mùi bông nị bông ở sai có đông bảy cầm láng sai sập xe tay lái cứ mà mình qua quan trang rồi cho cha được đo tia bông sơn một thay môi nước nóng sơn ta ta phát không rồi màu ở hai có đông bảy ở sam pi đông bảy có điện tao miền pai chung một cái bảy bảy tới cái đạp pai ao dương vậy tới tay pai pha cái đạp tay pai pha dương vô tầng cốc dương hẹp cái tới cái đạp tay tầng cốc với dương vô mấy dương pha cái tạm nắng á bụng ca pha cái khó khăn gì cho nó đạp bụng đi tam đồng bon á đi tam đồng bon lê hô chỗ sân ban này đó âm học sai là đi rồi bài con những tờ ta lại giờ buôn mơn cốt bông nè nó sẽ ăn tầm pi đôi mang chiêng này rồi phám tôi một thay mùi này tôi một thay mùi lên sân nổ mất bông đi hết đi xin rồi phám lên sân nổ sẽ ăn mà tất thấy tôi một thay mùi phá tầm pi đôi